Mejuah-juah man banta kerina si Mamre, jah pe kam ringan tengah-tengah gerejata GBKP. Malem reh ukurta, banci ka kita pulung bas sermon online Mamre guna tanggal 26 April seh 2 Mei 2026. Janah pada kesempatan enda, meriah ukurta enggo hadir dua narasumberta, e me Pendeta Ebenezer Depari, MTH, Pendeta GBKP Paus 2 Tintirante, Kelas Belo Jurung, mejuah-juah silih. Mejuah-juah silih. Bage pe Pendeta Reh Pelita Ginting, STH, M.Min, Pendeta GBKP Darussalem Klasis Medan Kampung Lalang. Mejuah-juah Pendeta. Mejuah-juah Pendeta. E maka, ope bengket kita ku bas bahan enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ate kami tole pebegesi katandu, arah kami kerina i bas lembaga Mamre belang-belang GBKP enda. E maka kami BPP Mamre enggo ningkapken bahan enda arah sermon online, janah ate kami arah bahan enda banci memperlengkapi Mamre belang-belang GBKP enda guna pebegesi bahan enda guna ipesehken man kerina senina Mamre. E maka enggo hadir jenda dua narasumber kami, e me Pendeta Ebenezer Depari ras Pendeta Reh Pelita Ginting. Enda kam kari si ngajari ia, gelah tuhu-tuhu kai si enggo isikapkenna, banci kari pesehkenna guna pebegesi bahan enda guna isehken man senina Mamre belang-belang GBKP. Kami pe host si enggo ipakendu, si ningkapken bahan enda pe kam ka si masu-masusa guna banci kari ngaturken seh maka enda tuhu-tuhu banci erdalan dalam mehuli. Reh kami bujur arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Jadi, meriah ukurta, i bas banci kita bengket ku bas sermon online enda, e maka man bandu Pendeta Ebenezer Depari, MTH, Pendeta GBKP Paus 2 Tintirante, Kelas Belo Jurung, babindu kita ku bas bahan enda. Silakan Pendeta. Ya, bujur silih. Ya. Senina si Mamre, ja pe kam ringan paksa enda, kata Dibata si jadi ogenta guna PA-nta, tanggal 26 April seh 2 Mei 2026 enda, ibuat i bas Kejadin bindu 48 ayat 1 seh ayat 7. Judulna, Ipasu-pasu Jakup si Epraim ras Manase, iogeken kami bagenda nina kata Dibata. Lanai dekahsa nari kenca si e, iberitaken man Jusup maka sakit bapana. Erkiteken si lawes ia ras dua anak-anakna, Manase ras Epraim ndahi Jakup. Kenca enggo ibegi Jakup maka anakna Jusup reh ngenehen ia, ipala-palina kundul i das ingan medemna. Nina Jakup man Jusup, "Dibata si Mada Kuasa enggo ncidahken bana man bangku i Lus i taneh Kanaan, janah ipasu-pasuna aku. Nina man bangku, 'Aku merekenca bandu nterem anak, gelah alu bage kesusurenndu jadi melala bangsa. Aku mereken taneh enda man kesusurenndu, jadi sikerajangenna seh rasa lalap.'" Tole nina Jakup, "Jusup, duana anakndu si tubuh i Mesir enda, ope denga aku reh ku jenda, e me Epraim ras Manase, aku nge empuna. Duana ia bali ras anakku Ruben ras Simeon. Adi lit denga pe nterem anakndu, e lanai bo ia ikira sikerajangenku." E maka tading-tadingen si ialokenna pagi, rehna arah si Epraim ras Manase nari. Si enda kulakoken erkiteken nandendu Rahel. Ceda kal ateku erkiteken kematenna i Kanaan. La ndauh i Eprata nari, sanga aku mulih i Mesopotami nari. Kukuburken ia i dalan ku Eprata. Eprata e me Betlehem si genduari. Sebagai tema kata Dibata bas PA-nta sekalenda, e me bapa si notoken anak. Janah enda tidok gia bapa si peteluken, bapa si ertoto. Teman-teman Mamre si kelengi Tuhan, Kitab Kejadin e me kitab pertama bas Pustaka Si Badianta, janah secara umum iakui maka si nulissa e me Musa. Jadi enda itulis sekitar tahun 1440 seh 1400 sampai Masehi. Jadi kemungkinan besar enda itulis sanga bangsa Israel ringan i padang gurun. Kenca ibebasken Dibata i perbudaken Mesir nari. Jadi, kitab Kejadian enda nuriken piga-piga poin. Si pertama, menjelasken kerna asal mula si nasa lit. Maka Dibata me si njadikenca, Dibata me si erkuasa ngaturkenca. Jenari bas kitab Kejadian pe ituriken kerna sejarah manusia. Ras sada nari bas kitab Kejadian ituriken kerna perjanjin Dibata ras leluhur Israel, Abraham, Ishak ras Jakup, rikut pe negasken maka bangsa Israel e me bangsa pilihen Dibata. Janah ogenta ndai Kejadian 48 ayat 1 seh 7 nuriken kerna kecibal Jakup. Si paksa ia disinen ku datas, i bas Kejadian 47 ayat 28. Maka nina, umur Jakup masa si enggo lit 147 tahun, enggo cawir. E maka paksa ituriken nina, Jakup sangana sakit. Janah umur enggo lanjut, tentuna secara fisik gegeh kurang, e maka lit ka pinakit si erdenden. E maka turiken i bas natsta, kenca ibegi Jusup maka bapana sangana sakit, mis ia berkat guna ndahisa i daerah Gosen, janah sanga Jusup berkat, ibabana pe anakna si Manase ras Epraim. Nah, jenari sidah, ituriken i bas ayat 2, bage ibegi Jakup maka reh me anakna Jusup. E maka ipala-palaina kundul i das ingan bedemna. Kap kami, bagen enda lebe nuriken man banta maka lit relasi, iketen hubungen si luar biasa deherna antara bapa ku anak, anak ku bapa. Bage pe terus ku kempu. Jadi, pesan sidah kita bas bagen enda lebe, ayat 1, ayat 2 enda, maka bage me kepeken kelengna ate anak orang tua. Tentuna sebagai wakil raja, luar biasa nge kesibuken Jusup. Tapi i bas rangka keleng ate, kepedulian, mereken semangat man bapa, sangana berjuang bas keadaan pinakit si lit, e maka iaturkenna waktuna guna banci ndahi bapana. Kap kami, enda pesan pe man banta Mamre, maka megati kataken bagenda nina, sanga lit dengalah orang tuanta, jem sidahken keleng ate perhatianta, siaturken waktunta bas kesibuken-kesibukenta. E maka, ibaba Jusup pe anakna si Manase ras Epraim, enda ncidahken maka Jusup pe atena, ieteh anakna min ise nini bulangna. Tehna min ise keluargana, kade-kade sangkep geluhna. Tentuna kap kami pe enda menarik man banta. Gelahna ula ka sempat ndauh iketen antara kekeluarganta, maka bas momen-momen tertentu, sibabalah anak-anakta, keluarganta, guna banci jumpa ras keluargata si deban. E maka, bas ayat 2 ndai ikataken nina, kenca ibegi Jakup maka anakna Jusup reh ngenen ia, ipala-palaina kundul. Banci sidah enda, maka i bas umur si cukup lanjut, lit ka pinakit, tentuna semangat si luar biasa keke i bas Jakup. Banci sidah kepeken, labo ituriken uga kal keadaan Jakup, uga kal kondisi kesehatanna, kai pinakitna. Tapi alu ipala-palaina kundul, Jakup berusaha mpetetap ukur anakna Jusup, kempuna keluargana kerina. Maka tupung iidah Jusup ras anakna keluarga kari, Jakup ngasup nge kundul. Tentuna mereken gegeh semangat man bana. Ras tentuna sidah kita ka pe, bas sisi deban, Jakup menempatken dirina sebagai sekalak bapa si labo cengeng, si labo megani, si labo melala nuntut man anak-anak. E maka ipala-palaina kundul gelah teridah ia sekalak si kokoh, sekalak si megegeh, alu bage kenca mulih pe kari anakna Jusup, tetap ukurna nurusi kegeluhenna, bage pe bas ndahi kedakinna. E maka i bas ayat 3 seh ayat 4 sidah, maka ituriken Jakup me kesaksian kinitekenna kerna Tuhan. Iturikenna maka Dibata enggo njumpai ia i Lus i taneh Kanaan, bage pe kai si ipadanken Dibata man bana. Luar biasa sidah kita. Tentuna, i bas kondisi ia sakit sangana la ergegeh pe, ipakeken Jakup momen kesempaten e guna mewarisken nuriken ajaren pengajaren kerna Dibata man anakna Jakup, bage pe man kempuna duana. Janah tentuna enda pe i bas bagen mewarisken kiniteken. Bage ndai kataken kami, ipakeken Jakup momen enda guna nuriken hal-hal si mehuli man anakna ras kempuna. Gelahna enda jadi inget-ingeten si mehuli, gelah dikune pe pagi paksana itadingkenna kegeluhen. Ada kenangan ingeten si mehuli man anakna, man kempuna, man kerina keluargana, terutama kerna erdibata. Gelah tetap ukur anak-anakna, tetap ukur kempuna, guna setia ngikutken Tuhan. Tekabe kang tanggung jawabta sebagai Mamre, sebagai bapa i tengah-tengah jabu. Jenari bas ayat 5 seh ayat 7, ikataken Jakup maka anak Jusup si Manase ras Epraim si tubuh i Mesir, enda iadopsina, iangkatna, ijadikenna desken anakna jine, bali ras Ruben sebagai anak sintua, bage pe Simeon anak si peduaken. Engkai maka enda ilakoken Jakup? Si pertama, guna mereken penghiburen, mereken semangat man Jusup. Erkiteken sieteh, Jusup enda tekam erjabu ras diberu bangsa Mesir. Jadi, alu ngakui anak Jusup, maka nina Jakup man Jusup secara tidak langsung, "Amin pe kam erjabu ras beru Mesir, erkiteken situasi nge." Sieteh maka kenca idayaken senina-senina Jusup, tading i Mesir, e maka kenca iangkat raja ia jadi wakil rajana, wakilna. Tentuna, secara identitas iangkat kam ia jadi warga negara Mesir. E maka ndeharana kalak Mesir. Jadi alu iakui Jakup Manase ras Epraim enda sebagai anakna jine, enda merupaken penguaten man Jusup, maka ikut nge pagi ndatken tading-tadingen warisen tanah Kanaan si enggo ijanjiken Dibata ndube man nini-ninina, Abraham, Isak, rikut pe man Jakup jine. Jenari, alu ngangkat, ngadopsi anak Jusup, Manase ras Epraim sebagai anakna jine, tentuna ate Jakup ngiket nteguh persadan Jusup ras senina-seninana. Ngiket nteguh persadan anak-anak Jusup ras anak-anak senina Jusup si debanna ras kempu-kempu Jakup. Alu bage pe pagi, dikune Jakup nadingken kegeluhen bas kematen, tetap nteguh persadan kalak enda kerina, amin pe kempu-kempu Jakup si debanna tubuh i tanah Kanaan, sedangken anak Jusup enda tubuh i tanah Mesir. Saja, i bas iketen keleng ate ersenina erturang, i bas Tuhan, i bas Dibata, tetap sada. Jadi, bage me kap kami sidah bas nas enda, janah erkiteken enda ihubungken ras teologi bapa si peteluken, bapa si ertoto. Tentuna sebagai bapa i tengah-tengah jabu, maka mbelin kal arapenta anak-anak te geluhna sikap, geluhna mehuli, masa depanna pe bagi si iarapken kita. E maka sebagai bapa i tengah-tengah jabu, lit tanggung jawabta, la terjeng encariken cukupken keperlun kegeluhenna secara jasmani, tapi lit tanggung jawabta mperdiateken kebutuhen pertendinna. Adi senen Pustaka Si Badia, maka Job, bas Job 1 ayat 5, ituriken nina, "Tep-tep kali anak-anakna dung erpesta, lampas erpagi-pagi. Ya, ibanna persembahen man Dibata, persembahen tutungen guna mindo pengalewi dosa bas Dibata nari." Erkiteken rukur Job nina, "Banci jadi sanga pulung meriah-meriah anakna e, alu la iarapna, enggo ceda ukur Dibata ibahanna." Lampas erpagi-pagi medak Job. Gelahna sope denga anak-anakna melakukan aktivitas sehari-hari. Enggo leben ibahanna rekonsiliasi pemulihen hubungen relasi antara anak-anakna ras Dibata, gelah alu bage anak-anakna pe banci tetap nggeluh nehken si ngena ate Dibata, keleng ate pasu-pasu Tuhan pe tetap lit. Tentu dakap kami bage me kita enda, maka notoken anak-anakta, enda merupaken tanggung jawabta. Terlebih bas situasi jamanta si genduari enda. Maka adi sidah tehndu agak lit perubahan sitik. Ya, uga kita ndube erorang tua, bage pe anak-anakta gundari ku kita orang tuana. Adi angkatenta ndube, adi si umur-umur 40 ku datas, dakam nin bapanta pe siangkan kita. Jerlengna saja siangkan kita. Adi gundari tekam si jerleng anakta, jerlengna ka kita. Si nenia bendilina ka kita, kira-kira. Jadi, ertina, lebih ekstra kap kami perhatianta. Banci jadi lit nge anak-anak teta kam enggo ertahun-tahun si totoken, ertahun-tahun si ingetken. Tapi lalap la bagi ukur. Kuakap erlajar kita bagi Monika, nande Agustinus, bapa gereja. Maka sanga nguda denga Agustinus luar biasa. Ia kegeluhenna ngelakoken si la mehuli. Sebab pernah sekali jadi kenca ia bertobat, jumpa ras teman-temanna si dekah, dilaki diberu. Nina kalak ndai man Agustinus, "O Agustinus, lanai nge kami tandaindu, kami si gelgel e," nina. E maka nina Agustinus ngaloi, "Payo kam si gelgel e, tapi aku lanai si gelgel e." Erkiteken enggo bertobat. 17 tahun ndaharana, sentabi kami. 17 tahun nandena Monika ertoto guna Agustinus. Sesekali jadi, sanga Monika sharing ras uskupna, nina uskup man nandena, "Anak yang didoakan dengan air mata, mustahil hidupnya berakhir dalam api neraka." Jadi kap kami, bage me kepeken, enda tentuna menjadi penyemangat gegeh man banta, teman-teman Mamre, guna tetap ndalanken tanggung jawabta i bas notoken anak-anakta. Sibelasken gelarna sanga ertoto, tentuna kap kami, e pe secara tidak langsung ngataken man bana, bage me kelengna ateta ia, bage me kita pedulina man bana, bage me belinna arapan-arapanta si muli nandangi anak-anakta, geluhna gundari, bage pe bas masa depan. Tentuna sebagai Mamre, sebagai bapa i tengah-tengah jabu, bas kita notoken anakta pe harus ka nge kita mereken usihen. Bagi nina rusur kuan-kuan, maka i bas kita ngajarken, ngiahken, notoken anakta, balilah bagi peridi kuda. Adi ate peridi kuda deh kam, si peridi kuda e lebe bengket ku lau. E maka bas nari rintakna kuda e, ula jemjem kuda pudi nari. Adi jemjem kuda pudi nari, paditna si njemjemsa. Jadi bage me kepeken, sibereken usihen contoh teladan man anak-anakta, gelah idahna ras tehna kai si man lakonkenna. Tuhan si masu-masu kita, pengasup kita ndalanken katana. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur Pendeta si enggo mabai kita i bas bahan enda, ndai si idah arah kai si turikenndu, uga Jakup banci mbereken pasu-pasu arah pertoton man anakna Jusup, bage pe dua kempu si ndai katakenndu iadopsina. Jadi anak dandanken idahna uga perjuangan Jusup guna mabai ia ras anak-anakna kerina ku Gosen, taneh Mesir. Maka mbelin kal kepeken bagi katakenndu ndai tanggung jawab bapa guna pengajaren, pebelin-belin anak-anak, la saja dari sisi materi, tapi dari sisi kiniteken pe. Maka arapenta pe Mamreta, tentu enda jadi pelajaran si berharga man banta, guna pe kita banci jadi bapa si notoken anak-anak tengah jabu. Maka, guna lebih pebagesi pe bahan enda, jenda pe hadir ka pendetata, Pendeta Rehpeluta. Mungkin tambahin dulu, Pendeta, silahkan. Ya, bujur, Pendeta. Cukup bages ndai enggo ituriken Pendetanta Ebenezer kerna bahan enda ndai. Cubaken kami nambahisa ka gelah banci ka enda mempertajam bahan enda. I bas teks enda sangat menarik, icidahken telu generasi. Ya. E me kap Jakup, Jusup, ras Manase, Epraim. Epraim. Enda ncidahken sada hal si mbages, uga perluna relasi dari generasi ku generasi e perlu sibangun i bas enda. Dalam rangka guna membangun sada bangsa si mbelin e, perlu sada relasi yang cukup kuat dibangun antara si senior, jenari lebih muda, dan yang paling muda i bas enda. Sangat menarik ndai erkiteken situasi Jakup enggo lanjut usiana, kesempatan e ipakeken Jusup guna ndahi bapana sekaligus maba anakna. Oke. I bas enda. Bapa Jusup i je sebagai bapa, ibabana anakna. Aku kuinget uga i bas turi-turin Yesus pe pernah orang tua maba anak-anak. Weh. I bas Matius pasal 18. I ja lit memang kalak si keberaten ibaba anak-anak enda ndahi Yesus. Tapi kai nina Yesus, pelepas anak-anak e. Sebab anak-anak e memang harus mulai kitik-kitik nari ibaba ia ku bas sebuah komunitas. Sebuah komunitas yang memiliki relasi yang cukup baik i bas enda. Aku kuidah i je kelebihen Jusup i bas enda. Si peduaken menarik i bas Jakup enda, dia bisa menerima anakna ras kempuna. Ndai enggo turiken pendetanta, ndehara Jusup me kalak Mesir. Lanai e ipersoalken Jakup. Jakup melihat masa depan, tidak melihat masa lalu. Ya, sebab anak-anakta enda pasti memiliki masa lalu, tapi juga memiliki masa depan. Ola kita terus terbelenggu dengan masa lalu, si erbahanca la kita banci membangun masa depan. Enda siidah i je. Nah, Jusup babana anakna, Jakup pe ngasup ngalokenca i bas enda. Jenari si paling menarik i jenda, bagaimana Jakup masu-masu, adi rikutken temanta enda notoken. Notoken e si terjemahken memberkati. Ya, tentu Dibata nge memberkati, tapi kita ipake Dibata guna mabai anak-anak gelah igejapkenna pemasu-masun Dibata e arah toto i bas enda. Jakup masu-masu kempuna, janah enggo iakapna kempuna e pe jadi anakna i bas enda. Me bage, kempuna nge tapi enggo isahkenna dengan anak, jadi anakna i bas enda. Dan itu yang memang dibutuhkan anak-anak. Diberkati, didoakan. Bukan dituriken misalnya bagenda, "Kempu, tehndu ka nge bapandu e, turi-turin bapandu e. Bapandu si Jusup enda pe bage." Sesuatu yang selalu di kai gelarna, ipeseh man anak hal-hal yang negatif. Negatif, erbahanca anak-anak e menjadi bertumbuh dalam rasa, dalam kai gelarna, hal-hal yang negatif i bas enda. Tapi Jakup ipasu-pasuna. Dan itulah yang kita inginkan anak-anak kita. Bagaimanapun keadaannya, kita memberkati dia. Supaya apa? Supaya dia juga menjadi berkat nanti man kalak si deban. Gelah ia pe jadi berkat ka, jadi pasu-pasu ka man kalak si deban i bas enda. Janah kedungenna memang anak-anakna kari si Epraim ras si Manase enda pe tentu sieteh nge kari bas sejarah perdalilen kalak Israel, bagaimana dia juga menjadi orang yang baik ka i bas enda. Nah, kai enda kaitenna ku bas kegeluhenta sebagai Mamre, sebagai bapa? Maka perbanyaklah hubungan kedekatan dengan anak-anak. Itu poin. Jarak seringkali membuat anak-anak kita sungkan, enggan, lanai pang ras kita pe, karena kita sendiri membangun jarak. Misalnya kenapa? Kesalahenna lalap si persoalken, kekurangenna lalap si kembangken. Tapi belajar kita bagaimana kita merangkul, memeluk, memberkati anak-anak e. Kuakap enda menjadi poin penting sebagai Mamre. Tidak banyak kata-kata, tapi bagaimana membangun spiritualitas anak-anak e dengan baik. Enda me si banci tambahi kami arah bahanta enda. Bujur. Bujur. Iya, meriah ukurta senina Mamre, arah dua narasumberta, enggo tuhu-tuhu pebegesi bahan enda, uga kita mengambil teladan i bas Jakup, i bas nina pendetata telu generasi, me bage, tetap mereken kiniulin, mereken semangat, la ndarami kekurangan, tapi tetap memberikan sisi-sisi positif man anak kesusurenta. E maka lit dua jenda pokok diskusi. Si pertama lebe, enda kari kam Pendeta Depari kari ben jawabsa, maka kari iumputi Pendetata Ginting mergana. Erpalasken teks ogenta, Uga pengangkanndu maka ipasu-pasu Jakup Manase ras Epraim? Silakan, Pendeta. Bujur, jadi maka ipasu-pasu Jakup Manase ras Epraim, kep kami lebe ngerana kita erti pasu-pasu. Jadi pasu-pasu secara Alkitab ertina peningkatan kuantitas dan kualitas. Jadi diseden kari bas Kejadin pasal 12 1 seh 3, erti pasu-pasu dari sisi kuantitas tambah jumlah bilangan. Dari sisi kualitas, meningkat nilai kemampuan hidup. E maka alu ipasu-pasu Jakup si Manase ras Epraim, jadi alu melasken enda, alu nehken enda, sura-sura Jakup, maka meyakinken anak-anak Jusup duana si tubuh i Mesir. Maka amin pe nandaina beru Mesir, amin pe tubuh ia i Mesir, tapi tetap ia masuk ku bas keluarga besar si nursur Abraham, Isak ras Jakup, si berhak ngaloken janji padan Dibata. Jadi, alu bage kari, la lit rasa minder i bas diri Manase ras Epraim. Jenari ate Jakup maka kempuna si dua pe. Bagi ndai kataken pendetanta, Ginting mergana, bage pe siarapken kari anak-anakta, maka arah pasu-pasu e ipertetap, imantapken ia i bas ndalani wari-wari kegeluhen. Erkiteken adi sinen ndai ku datas tekam, ikataken Jakup, "Enggo erpadan Dibata mereken tanah enda man bangku ras sinursur." Berarti sinursur e masuk nge Manase ras Epraim. Jadi, negasken maka kepeken, si enggo jadi lanai bo terulihi. Tapi kita akan menatap masa depan bersama, segelahna anak-anak Jusup, Manase ras Epraim pe gejapken ia merupakan bagian dari keluarga besar bas kalak enda kerina. Jadi, bagem kepeken enda pe, maka kita pe tengah-tengah kegeluhenta, adi perbedaan situasi, perbedaan pendapat, engkai ni maka bage perjabun segala macam kerina kap kami, lanai bo terulihi. Segerteken enggo terjadi. Ke depanlah kita menatap, ke depan kita berjuang, gelahna banci kai si mehuli, banci tersehken. Enda kap kami, bas bagian si pertama, Pendeta. Ya, lit tambahindu, Pendeta? Ya, adi sinen bas teks enda, maka enda me perjumpan si pemena, ya, Jakup ras kempuna. Me bage. Tentu banci sibayangken kalak si enggo ndekah la jumpa, alu masu-masu e menunjukkan sukacita i bas enda. Sinen i je adalah sesuatu sukacita yang besar si icidahken Jakup ngenen kempuna i bas enda. Bahkan alu pasu-pasu enda, kempuna ndai semakin iangkatken jadi anak. Ndai me kempu ngenca enda reh dalam konteks e lebe, tapi ketika Jakup mereken pasu-pasu dalam konteks sebagai anak i bas enda ndai. Sesuatu yang begitu dekat i bas enda. Jadi, apakah kita banci ngidah dengan mendoakan ini adalah sebuah membangun relasi i bas enda? Bisa juga ini adalah sebuah pemulihan relasi pe. Karena enggo ndekah la jumpa, tah uga perasaan Jakup pe kidekah enda, Jusup pe bage. Jadi dengan alu ipasu-pasuna, dipulihkanlah. Pulihkan kembali, ya. Dipulihkan i bas enda. Jadi, kita juga begitu, kalau diberkati, didoakan, anak-anak itu kan merasa nyaman dia, merasa tenang ia i bas enda. Jadi, enda si kuidah, ya, memang ndai enggo jelasken kataken pendetanta Pari, bahwa dengan ia ipasu-pasu enda, maka hakna ndatken tanah Kanaan e ibereken kesempatan, peluang man bana, sebab dia juga bagian dari tanah perjanjian, tanah Kanaan i bas enda. Jadi, begitu luar biasa pengaruh pasu-pasu enda kepeken memulihkan keadaan-keadaan kegeluhen manusia. Kuakap enda me si banci kupeseh, Pandita. Bujur. Ya, jadi banci kataken fungsi rekonsiliasi, ya. Ya. Fungsi menyembuhken, fungsi persatuan. Gelah bangsa si tading i taneh Mesir enda, tuhu-tuhu sada gegeh, sab e me pemersatu, sab lit nge nge suna hubungen antara anak e langa dame me bage. Masih meraba-raba, masih guapan dia, tapi je me fungsi bapa ndai menyatuken ndai. Jadi luar biasa man banta senina Mamre, enda pe fungsita i tengah-tengah jabu, tengah-tengah gereja, bage pe dalam konsep berbangsa bernegara, dahinta e me jadi pasu-pasu, menyembuhken fungsi mereken pertoton pasu-pasu gelah i ja pe kita ringan, banci kita kataken kita enda me si mbere pasu-pasu. E maka bengket kita bas nomor 2, turiken uga pengejapenta i bas notoken anak-anak, janah ban tekatta sekalak-sekalak ku wari-wari si reh enda. Ya, Pendeta Depari mergana, silakan. Ya, jadi tentuna bagi rusur ikataken tanda cidahken nehken keleng ate yang paling murah, praktis, gampang nandangi anak-anakta e me notokenca. Tekam e, la ka lit biayana, lit pulsana, lit paketna. Tidak dibatasi ruang dan waktu. Jadi tentuna erbage-bage nge pengalamenta. Banci jadi lit anakta e dekam bage si totoken seh man bana kai si suraken arapken kita si mehuli. Banci jadi lit ka anakta e enggo pe ertahun-tahun totoken gelah bagi si iarapken min ate lalap ka langa seh. Bahkan mungkin banci jadi pengalaman kami dekam i lapangen, pernah kami bas sada runggun, jadi sektorna telu ngenca, e maka 3 wari PJJ bagi silih. E maka 3 wari ka reh aku PJJ. E maka enggo meteh topik dua syafaat bas rumah-rumah perpulungen. Selain telu sendalanen. Salah sada totoken anak gelah erjabu. Topik rutin e. Enca tahun peempatken ca ndai aku melayani. Kai totoken ni, lanai tene totoken anak ndai. Gua maka bage ningen, lo kerempo-empo nina. Solempo kange bage. Jadi, ertina lit ka nge idah kami pengalaman i lapangen. Ia ban tempa akapna totoken pe lalap labo lit ulihna dungna. Enggo ka atena mekuah si notokenca bage banci jadi kap kami. Jadi, bage ndai kataken kami erlajar ku bas Monica, nande Agustinus Bapa Gereja, maka 17 tahun ia ertoto guna anakna. Itu berbicara tentang ketekunan, kesetiaan, bage semangat si luar biasa keleng ate. Bage engko kap man banta enda teman-teman Mamre. Jadi, si totokenlah anakta. Jadi, si buat waktu bersama. Ertina bagenda, tekam gundari enggo canggih kal teknologi enda. Canggih kal teknologi enda, banci jadi anakta la ras kita. Tapi kap kami dengan kecanggihan teknologi tekam banci nge kita video call, Zoom, segala macam kerina untuk berdoa bersama. Jadi waktu banci si ban relatif. Maka kami gereja tapi luar biasa gundari GBKP enda. Adi bas almanakta tekam telu nats renungen tiap wari, lit pagi-pagi, lit ciger, lit karaben. Tentuna kap kami bagi ndai tersinget pendetanta, Pendeta Ginting, bage pe hosta. Maka bas kita ertoto kerna anakta, kap kami itu juga sekaligus kita terus menjalin relasi, iketen persadan ras ia. Erkiteken dekam bas situasi-situasi kesibukenta gundari, banci waktu e pe tempa kurang, megati kalak mengeluh nina la bias 24 jam sada wari. Tapi kap kami, kita nge enda si ngaturken waktu, adi kalak Karo gelgel bagenda nina, ula dahin ngersak kita, kitalah ngersak dahin. Adi dahin si ngersak kita, berarti pekerjaan yang mengatur kita, pekerjaan yang mengendalikan kita. Tapi adi kita si ngersak dahin, kita si ngaturkenta, kita si mengendalikenca. Tentuna kap kami bagem. Jadi, bas si totoken anakta bagi ningen ndai, relasita, komunikasita, kedekatenta akan tetap terjaga. E maka anakta pe gejapna tehna keleng ateta. Kuakap singet lagu Di Doa Ibuku, namaku disebut. Tekam luar biasa lagu nah ndai bage. Nah, jadi termasuk kap kami, mari siaturken waktunta, maka megati kataken, bukan quantity time tapi quality time. Ertina, bagaimana berkualitasnya waktu yang kita pakaikan bersama dengan anak. Bagi ningen kami ndai, ada banyak sarana yang dapat kita pergunakan untuk menjaga relasi kita, termasuk bas si totoken anakta, tentuna i je ka momenta nuriken man bana sura-sura arapenta, i je ka momenna kita nehken harapen-harapenta man Dibata kerna anak-anak kekelengenta, gelahna anak-anakta e jadi galah gedang si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Meriah malem ateta, terpuji gelar Tuhan. Enda Pandita si banci peseh kami. Ya. Bujur. Bujur silih, lit nge tambahindu, Pandita? Iya. Jadi, notoken anak enda menjadi prioritas ras tanggung jawabta. Iya. Ula sempat kalak si deban ka rusuren notoken anakta. Iya, iya, iya. Jadi endalah ula ka kari guru sekolah minggu notoken anakta rusur, kita la ka notokenca. Jadi perhatianta i bas enda, sitotoken. Si peduaken banci jadi memang ulih pertotonta e labo mi sialoken. Weh, weh. Erbanca mekatep banci jadi medu kita, bosan. Kari, iya. Ndai tersinget pendetanta Depari, Monica 17 tahun ia berdoa untuk perubahan anaknya. Iya. Berarti me gegeh toto e lit nge, saja la terban kita katawari ulihna i bas enda. Enda perlu jadi perhatianta. Siakap la ia berubah-ubah, enggo medu kita, bosan. Ngadi kita ertoto. Lanai siterusken, enda harus diterusken i bas enda. Jadi, tekadta ke depan, siapkan waktu, sediakan waktu mendoakan anak-anak kita. Apakah pagi hari, malam hari, silahkan pilih waktu. Doakan satu per satu, sebutkan anakta e. Gelah kai gelarna, termasuk kai pergumulan-pergumulanna, termasuk kai keinginan-keinginanna, sura-surana. Termasuk ya, kai gelarna, kai tantangan anak-anak ke depan. Enda perlu sitotoken i bas enda. Jadi, siapkan waktu kita untuk mendoakan anak-anak kita. Enda me si banci tambahi kami, Pandita. Bujur. Iya, jadi, kap kami mbages kal dua narasumberta, si babai kita guna bahan PA Mamreta, 26 April seh 2 Mei 2026, alu tema ndai Bapa si Notoken Anak. Jadi adi idah kami pe selaku pendeta tugas khusus Mamre, adi bapa e tuhu-tuhu kal nande Dibata, janah pe bapa si merangkul isi jabu kerina, si notoken isi jabu, janah mbelin tanggung jawabna man jabu, akap kami, anak-anakta banci bertumbuh alu mehuli, tandena Dibata alu mbages, dingen pe i bas metua pe pagi kita malem ateta, sabap ia jadi rudang-rudang bas kegeluhenta. Maka iajuk kami man banta kerina si Mamre, mari jadilah bapa si notoken anak-anakta, isi jabuta, gerejata, bage pe bangsa ras negara enda. Termulah Dibata, arah kai si isehken narasumberta duana, janah bujur man bandu, duana narasumber kami, Pendeta Ebenezer Depari, bage pe Pendeta Reh Pelita Ginting, i bas kam enggo banci nempatken waktundu guna ikut bas sermon enda. Dibata si masu-masu kam, Dibata si masu-masu jabu ras pelayanenndu. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, malem kal dingen meriah ukur kami. Sebab i bas bahan enda tuhu-tuhu ipakeNdu duana narasumber kami, mbages kal isehkenna man kami kerina si Mamre, guna banci jadi suplemen, guna banci jadi nambahi penjelasen si enggo isehken BPP Mamre arah bahan buku PA Mamre. Gelah alu bage, enda tuhu-tuhu isehken kerina man si Mamre, seh maka itandaina dirina, itandaina Dibatana, dingen teridah tanggung jawabna i tengah-tengah jabuna, guna jadi bapa si hebat, guna jadi bapa si notoken, bapa si petandaken Tuhan man isi jabuna kerina. Tuhan si masu-masu dua narasumber kami enda, gelah ia pe mejuah-juah, sehat ia, malem atena, guna banci pakeNdu bas pengena nggurndu luar biasa, Bapa. Terpuji, termulia Kam, reh kami tang bujur arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Amin.